Hello, fine girl. Fine girl, excuse me, 1 minute. Fine girl, come. Fine girl. Fine girl. Hello. Hello. 1 minute of your time. Excuse me. Excuse me. Hello. Excuse me. Hello. Fine girl. Na wetin? Na wetin? Na this kind thing dey make me I no dey like to come out inside house. Hello. If you come out for this street, like all the old guys wey dey for the street. Oga, na wetin? I'm talking to you. Na wetin? What's the problem? I've been calling you since a while now. What's the problem? The problem that I don't like coming out because everybody, even rat and lizard in this street, will like to talk to me whenever I, even the one wey reach to talk to person go talk, even the one wey no reach go talk. No be our fault now. No be our fault. Wetin, who person fault e come? No be we say make God create you like this. See as you fine. Eh? Come be like early morning sun. Eh? Come fresh. Why you go dey lock yourself inside door sef? You no wan make we dey inherit all this, eh? See as you fine finish, you come dey talk all this kind talk. Wait, see, eh? You suppose even make guys dey round you. Like as you dey waka now, guys go dey round you well well because you fine die. See as your fineness be, your beauty sef na 100%. Dem no comot 1%. If say make I rate you now 1 to 100, I go give you 110. Eh? You too fine. See fine girl like this. Eh? I just dey call you since that time because I no even know say na that thing make you. No be we say make God create you. Everywhere gallant. Eh? Forget all this thing o. We dey see, like we dey see before we go come dey fine, you understand? You na fresh girl. See as you fresh die. In fact, na your mama born you. Thank you. Eh? Na your mama born you. God just wash hand finish. The way he take wash your hand finish before he make you, eh? You no be like us wey dey just create. No, we dey just, you know na. Eh? Na all these things wey I make I dey call you that time. I wan ask you say, abeg, this one wey you dey fresh. Wetin be, no be? Abeg, wetin be time? I no carry my phone. My phone no dey with me. Na im make I dey forget my phone for house. I wan go collect am, na the call be this. Wetin be time, abeg? Make I know whether I don late for where I dey go. I no understand. Na im make you stop me. As in, which one be na time? Na im make I stop you. What? Okay, after 12. Wetin I dey do na time na im. You no go go lock yourself inside. You say na house na im you wan dey lock yourself. Because now you go dey ask me whether na time.